Jadi perjolosi pasahaton nami selama menempuh hidup baru ma diho apara senggia matutu tibu hamu tubuhan anak nang tubuhan boru dongamu nama gabe sahatu sahur matua. Jadi matutu molotung pe songoni hata patujolo nahudoko kami senggia matutu hami tong tibu dia kanong cukup umur manghihu songol lakamunon. Tangnya kok kami naparpudi asaboy tutu dapat tami akasirokap niton dinami. Di tangyang nami me. Jala unak kita lupa tutu tangyang marsi tangyang kita anggiat kita sehat tujulan nyarion. Pajupang musehita dia ke acara-acara silas niroha tujulan nyarion. Jadi songoni mahata naboy pasat tami noaeng pe adong do songon namasa di pungata ima nandidokon ni ADRT ni punguan kupasat tami dotong tuho para unang bereng sianisina alay bereng masyaneas ni rohanami dinalaw pasahat tonot tu apara. Jadi noaeng pe tutu permusik nami ala nang mersi jalangan mahami baindamang ma nahumbar tu si. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya mama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pari Bandari, kota Jakarta. Hamu yang anak pernah dia yang marsi panganut dope hamu jolo marsi panganut kamu ate. Olo langsung batsa. Olo.